Yog yuav has txug Tswv Yexus taag lug yug nyob rua huv lub qaab ntug. Tau yug lug, tau yug lug, nyob nplaj teb, nyob nplaj teb, yog nqe lug paab peb, paab peb, paab peb. Nwg tau nqe lug yug ua neeg, yog lub teeb neeg nplaj teb txhua tug lub txhoov. Tswv Yexus yog tug hlub, yog tug hlub, yog tug hlub. Nwg nqe lug theej kuv, theej koj, theej txhua tug tuab neeg txug nyob qaab ntug. Hu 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 hu. Tswv Yexus tau yug lug, Tswv Yexus tau yug lug, tau yug lug, tau yug lug rua huv qaab ntug. Yog kev hlub muaj lub puv rua txhua tug, yog kev dlig muaj lub puv rua noob neeg kuas dlig lub txim, kuas dlig lub txim, kuas dlig lub txim. Tswv Yexus tau yug lug, tau yug lug, tau yug lug, tau yug lug rua huv nkuj nyuj qhov chaw tswj phem tswj qeej, qhov chaw tswj ntxhab los nwg ci ntsaag a, ci ntsaag a, ci ntsaag a, yuav lug cawm neeg txuj seem. Nug Tswv Yexus lug yug huv qaab ntug, lub nplaj teb tsaus ntuj nti tsi muaj lub hli ci, tsi pub kev nyob nplaj teb tsaus ntuj nti, tsaus ntuj nti, tsi muaj qab hli, tsi muaj qab hli, tsi muaj qab hli qab hli. Vim neeg nplaj teb muaj txim, Tswv Yexus txhaj tau nqe lug yug rua nkuj nyuj. Yog nwg lug txhwb peb txhua tug kuas dlig lub nplaj teb kev tsaus ntuj, kev tsaus ntuj, kev tsaus ntuj yuav plum moog. Tswv Yexus yuav rov qaab lug tos txhua tug Moob nyob saum ntug. Tswv Yexus, Tswv Yexus yuav nqe lug, yuav nqe lug, yuav nqe lug, yuav Yuav nqis lug hu txhua tus cov ntseeg Yexus kom moog nyob sab cev tsheej ntuj. Tswv Yexus lug yug rau lub nplaj teb nuav, tsi tau has tas yog lub 12 hlis ntuj, tab sis nwg has tas yog yuav has txug Tswv Yexus tau lug yug nyob rau huv lub qaab ntuj, tau yug lug, tau yug lug nyob rau nplaj teb, nyob rau nplaj teb, yog nqeg lug paab peb, paab peb, paab peb. Nwg tau nqeg lug yug ua neeg, yog lug theej neeg nplaj teb txhua tug lub txhoj. Tswv Yexus yog tug hlub, yog tug hlub. Nwg nqeg lug theej kuv, theej koj, theej txhua tug tuab neeg txhum nyob qaab ntuj. Hu hu hu, Tswv Yexus tau yug lug, Tswv Yexus tau yug lug, tau yug lug, tau yug lug rau huv qaab ntuj, yog kev hlub muab lug pub rau txhua tug, yog kev dlim muab lug pub rau noob neej, kua dlim lub txim, kua dlim lub txim, kua dlim lub txim. Tswv Yexus tau yug lug, tau yug lug, tau yug lug, tau yug lug rau huv nkuaj nyuj, qhov chaw tsw phem tsw qas, qhov chaw tsw ntxhab, los nws ci ntsaa ab, ci ntsaa ab, ci ntsaa ab, yuav lug cawm peb txuj sa. Hnub Tswv Yexus lug yug huv qaab ntuj, lub nplaj teb tsaus ntuj nti, tsi muaj lub hli cig, tsi pum kev nyob nplaj teb tsaus ntuj nti, tsaus ntuj nti, tsi muaj qag hli, qag hli, qag hli. Vim neeg nplaj teb muaj txim, Tswv Yexus txha tau nqeg lug yug rau nkuaj nyuj, yog nwg lug txwv peb txhua tug kua dlim lub nplaj teb kev tsaus ntuj, kev tsaus ntuj, kev tsaus ntuj yuav pluj moog. Tswv Yexus yuav rov qaab lug tog txhua tug moog nyob saum ntuj. Tswv Yexus tseem yuav nqeg lug, yuav nqeg lug, yuav nqeg lug, hu txhua tug cov ntseeg Yexus kuas moog nyob saum ceeb tsheej ntuj. Mas yog peb saib raws le Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv, cov ntsab lug lub suab hu kws Vaajtswv pub rau kuv hu nuav, kuas peb ncu hab peb paub has tas Tswv Yexus tau lug yug yog lug ua dab tsi? Peb puas ncu le hov? Nwg lug yug nyob rau lub nplaj teb twb yog lug paab peb xwb. Tswv Yexus tau yug lug ua neeg, yog lug theej neeg nplaj teb txhua tug lub txhoj. Tswv Yexus yog tug hlub, yog tug hlub. Mas nwg lug yog lug theej kuv, theej koj, theej tuab neeg txhum txhua leej txhua tug. Mas kuas peb nkaag sab has tas peb tsi yog yuav ua koob tsheej ncu txug xwb, yog peb ua koob tsheej ncu txug Tswv Yexus nub yug tau lug yug ib zag rau lub nplaj teb xwb, ces peb yuav tsi tau qhov tseeb, qhov tseeb yuav tsi tau nyob huv peb. Thaum peb paub le nuav, tsi yog peb ua lub koob tsheej, tab sis lub 12 hlis ntuj yog peb lug ua Vaajtswv tsaug. Vaajtswv yog kev hlub, kev taab ncuab, kev tshua. Tuaj rau huv lub tuam tsev tsi yog tuaj qha yug tej ris tsho tshab tshab zoo zoo nkauj, coj nyaj coj kub, naav khaub dluag muaj lab npiaj, tsi yog le hov. Es yuav tuaj tsaa teg tsaa taw, tsaa xyaa yim teg xyaa yim taw ua pob tw tshee moog mog rau ub rau nuav. Peb puas paub txaj muag rau Vaajtswv? Peb puas ncu Tswv Yexus tsi yog yuav lug ua zaam fav swb seev le peb ua ntawd na? Ua caag peb tuaj rau huv lub tuam tsev, peb tsi npaaj peb lub hlwb, lub sab lub plawv kuas taj kuas tug, lug ncu txug, lug pum txug Tswv Yexus txuj kev hlub kev tshua kev taab ncuab rua peb. Tab sis peb tuaj ua rua peb tug kheej xwb, peb tsi tau txuj kev kov yeej. Peb tuaj tsaj qaab ua lom vaab vaab rua tim saam thaj kuv qha rua peb txhua leej txhua tug na. Peb hawm Vaajtswv tsi yog hawm le mej hawm ko. Peb pe Vaajtswv tsi yog pe le ko. Peb hawm Vaajtswv, peb pe Vaajtswv. Vaajtswv txuj lug has tas Vaajtswv yog ntsuj plig no lauj. Mej puas tau nyeem? Xwb fwb txwj laug puas tau nyeem, puas tau qha rua mej has tas Vaajtswv yog ntsuj plig? Peb tuaj txug, peb yuav tsum muab peb lub nruab nrog, lub nruab sab nruab plawv fij rua Vaajtswv, lug txhu caug, lug ua Vaajtswv tsaug. Qhov kws Tswv Yexus lug rua lub nplaj teb, Vaajtswv txuj kev hlub le hlub, ca le peem tsheej lug ua ib leeg noob neej muaj sa muaj zug muaj roj muaj ntshaav le kuv le koj yom. Ntawd yog Vaajtswv pob kev hlub. Mas kuv peb ncu has tas, Vaajtswv txuj lug has tas Tswv Yexus yog pob khoom plig zoo tshaj plawg, Vaajtswv muab xaa lug pub rua kuv rua koj. Xyoo nuav koj puas paub has tas Tswv Yexus yog pob khoom plig? Pob khoom plig ntawd muab nthuav rua huv yog kev ncaaj nceeg kev dlawb huv, yog txuj sa ntev dlhau ib txhis. Koj puas tau txais los tsi tau? Yog koj tau txais pob khoom plig yog tug Tswv Yexus, nwg puas nyob huv koj tag tag? Koj puas tau muab koj tug kheej has tas xyoo nuav, lub 12 hlis nuav, kuv yuav muab kuv nruab sab nruab plawv, kuv tug kheej, kuv lub neej, kuv txuj kev ntseeg ua ib pob khoom plig, muab fij muab tso kag rua ntawm Tswv Yexus txhais teg ntag? Koj puas tau ua le hov? Los koj tsuas yog tuaj lom zem nyob rua lub tuam tsev kuas suav dlawg tau noj ib pluag tsau tsau xwb, koj tuaj tsaj qaab tsaaj pob tw mog mog tim saam thaj xwb, yog koj ua le ko, koj tsi yog tuaj pe, koj tsi yog tuaj qhuas Vaajtswv, tab sis koj ua rua koj tug kheej xwb no yog. Vim yug tsi kaam muab yug tug kheej, yog thaum peb muab peb tug kheej ua ib pob khoom plig tso rua ntawm Tswv Yexus fij rua Vaajtswv lawm, pob khoom plig ntawd tsi yog kuv le tsi yog koj le lawm, yog Vaajtswv le lawm. Vaajtswv yuav siv le caag, Vaajtswv yuav khaiv le caag los ca Vaajtswv siv. Peb puas paub has tas Vaajtswv yog ntsuj plig? Vaajtswv yog ntsuj plig, lub fwj chim ntsuj plig txhaj lug yug ua tuab neeg. Es peb puas pe hawm Vaajtswv nyob rua huv nruab sab nruab plawv tag tag, yaam kws tuaj txhu caug ntsag tub ua Vaajtswv tsaug nyob rua huv lub tuam tsev nyob ti nkaus huv aav xwb, peb puas ua le hov? Mas peb paub has tas Tswv Yexus yog kev hlub, yog le, yog peb tau Tswv Yexus txuj kev hlub lug ua peb teej peb tug lawm, lub 12 hlis no, ces koj txhais teg, muab koj pob khoom plig, muab koj txuj kev hlub coj moog hlub lwm leej lwm tug, kuas puab tau sim, tau saaj txuj kev zoo sab, txuj kev kaaj sab ntawm tug Tswv Yexus saib zoo npaum le caag, mej puas tau ua hab los tsi tau? Mas kuas peb paub nuav txuj nkauj nuav nwg Vaajtswv tug ntsuj plig qha has tas, nwg qha le nuav rua kuv rua koj, nwg has tas, yog kev hlub muab lug pub rua noob neej kuas dlim lub txim kuas dlim lub txim, tsi yog pub rua ib tug, pub rua coob leej ntau tug. Mas tau lug yug rua huv nkuaj nyuj qhov chaw tsw phem tsw qas qhov chaw tsw ntxhab, los nwg ci ntsaa ab ci ntsaa ab ci ntsaa ab yuav lug cawm neeg txuj sa nuav yog. Kuas peb paub has tas Tswv Yexus yog Vaajtswv yog Vaajntxwv, tab sis nwg lug yug rua huv lub nkuaj nyuj, nwg lug yug rua huv lub nkuaj nyuj qhov chaw tsw phem kawg. Lub nkuaj nyuj ntawd piv le caag? Piv txug tuab neeg nplaj teb lub sab lub plawv kws phem phem dlub dlub tsw tsw, tsw phem tsw qas kawg nkaus. Los Tswv Yexus txaus sab yuav lug nyob rau huv koj huv kuv ntag. Lub nruab nrog lub sab lub plawv mas tsaus ntuj nti tsis pum ib qho kaaj vim dlaab ntxwg nyoog tau tshwj tau kaav. Tab sis Tswv Yexus lub hwj chim cib ntsag ab yuav lug cawm peb txuj sa. Yog peb paub le nuav yog, mas vim neeg nplaj teb muaj txim Tswv Yexus txhaj tau nqeg lug yug rua nkuaj nyuj. Yog nwg lug txhwv peb txhua tug kua dlim lub nplaj teb kev tsaus ntuj, kev tsaus ntuj yuav pluj moog lawm yog. Thaum kws Tswv Yexus lug yug rua lub nplaj teb, nwg lug tuag theej kuv theej koj, txhwv kuv txhwv koj, txuj kev tsaus ntuj kws khi peb lub neej txom nyem kws dlaab ntxwg nyoog tsim txom tau pluj tau dlua lawm. Yog koj txais yuav, koj lub neej yuav pum kev kaaj nrig, yuav ci ntsaag ab le kws Tswv Yexus has yog. Mas nwg has tas Tswv Yexus yuav rov qaab lug tog txhua tug moog nyob saum ntuj. Tswv Yexus yuav nqeg lug, yuav nqeg lug, yuav nqeg lug hu txhua tug cov ntseeg Yexus kom moog nyob saum ntuj. Peb tau nrug luag ua koob tsheej, peb tau nrug luag ua lom zem. Tab sis yog peb ua nyob rau saab cev nqaj dlaim tawv, kuv nug mej na, cov kws hnav khaub dluag zoo hab haib, moog laa voos, tsaa teg tsaa taw, yoj pob tw tim saam thaj, puab tau yog qhov xwb na, puab tsuas tau qhov xwb tsis tau txuj sa. Cov ntawd puab ua le hov xwb, tab sis Tswv Yexus puas nyob tau rau huv puab nruab sab nruab plawv? Tswv Yexus puas yug nyob rau huv puab lub neej? Yog puab ua le puab nyam, puab ua le puab ntshaw, puab hu tej nkauj hov, tab sis puab tsis ua le cov nkauj qha. Puab hu cov nkauj ntawd tab sis puab lub neej tsis caj sa, txuj nkauj ntawd txuas tsis tau puab mus rau ntawm Vajtswv. Mus hu nkauj ua dab tsi? Kuv qha rau peb txhua tug, yog peb hu tau es peb ua tau tes mam hu, txhaj tsis poob ntsej muag rau Vajtswv. Yog peb hu tau peb tsis ua xob mus hu os. Mus sawv tug yag yag zoo zoo nkauj rau tid tab sis yuav poob ntsej poob muag, vim yug dlaag yug tug kheej, yug dlaag Vajtswv. Yug yeej paub tsis tseeb has tas Tswv Yexus lug yug puas yog nyob rau huv nwg yug tag tag no na yog. Ces peb hu tau peb ua tsis tau. Yog koj ua tsis tau xob has, koj has tau koj mam hu, koj ua tau koj mam hu, txhaj le ua rau Vajtswv tau ntsej, tau muag, tau koob, tau npe. Mas nuav yog ib txuj nkauj kws Vajtswv siv kuv lub suab lug hu xwb tsis yog kuv sau, qha rau peb neeg nplaj teb. Mej leej twg muaj lub suab nkaag, muaj lub suab nplag, coj mus hu ntxiv, mus qha rau saum fuab cua, tshaaj tawm mus rau txhua tug Moob, txhua lub zog, txhua lub tsev, txhua lub plawv, kuas paub has tas Tswv Yexus lug ua dlej num dab tsi nyob rau lub nplaj teb hov ntawm nuav. Txij nuav moog thov has rau ib tsoom cov lawb dlaab cov ntseeg. Peb muaj cov lawb dlaab raus dlej, cov lawb dlaab tsis raus dlej, cov lawb dlaab raus dlej es cov ntseeg, peb muaj peb paab hov. Peb xob moog txav tsob nam ntoo lug tso rau huv lub tuam tsev lawm. Vim Vaajtswv txuj lug tsis tau muaj ib qho twg has tas, o, lub 12 hli no tes kom peb yuav khoom sim pub, es peb mus txav tsob nam ntoo lug tso rau huv lub tuam tsev los yog tso rau huv peb lub tsev. Peb dav kuv li tsob ntoo tawg paaj paug tab sis huv peb lub neej peb lub sab lub plawv tsaus ntuj nti, tsis muaj Tswv Yexus nyob rau huv. Lub 12 hli ntuj yog lub caij kws tuab neeg has tas yuav khoom lug sib pub ua kev zoo sab. Tab sis peb puas paub tas lub 12 hli ntuj yog has txug kev hlub. Yog le ntawd yuav ua rua cov ntsoj ntsuag cov pluag, cov kws tsis muaj nyaj mus yuav tsis tau khoom lug sib pub yuav ua rua puab tu sab kawg le. Es thaum peb paub le nuav lawm, ca cev Vaajtswv txuj kev hlub kws nwg muab pub rua peb moog rua lwm leej lwm tug hab. Tsob ntoo ntawd tsis muaj nyob huv Vaajtswv txuj lug. Vaajtswv kom peb eb, yog eb peb lub sab lub plawv kom dlawb kom huv, kom ci nraag ab, tsw qaab ntxag, rua Tswv Yexus yuav lug nyob rua huv peb lub nruab nrog xwb, tsis yog tsob ntoo na. Cov kws ua ua tsob ntoo tsum xob ua lawm, vim Vaajtswv txuj lug tsi tau qha tseg le ntawd. Vaajtswv txuj lug qha le caag peb ua le hov. Nwg tsi tau has tas kom peb yuav tsum ua koob tsheej ib xyoos ib zag, ib xyoos ib zag. Koj txawm yuav ua ua laug rug tuag rov qaab mus rau huv aav los yog koj tsi muaj kev ntseeg tes thaab nam muaj qaab hau rau Vaajtswv. Tab sis kuas peb ncu lub tseem ntsab os. Tswv Yexus yuav rov qaab lug rau qaab ntuj, yuav lug hu cov ntseeg Yexus txhua tug moog nyob saum ceeb tsheej ntuj no. Peb txhawj rua zag kws Tswv Yexus yuav lug hu cov ntseeg moog, peb txhawj rua thaum kws kev txav txim yuav lug raug rua tuab neeg nplaj teb txhua leej txhua tug. Npaaj koj tug kheej, npaaj kuv tug kheej tag tag, saib txug nub ntawd peb yuav luag los peb yuav quaj, peb yuav mus rua qhov kaaj qhov pum kev los peb yuav mus rua qhov txag qhov tsaus. Peb yuav tau txuj sa mus nyob Vaajtswv lub teb chaws los peb yuav tau txuj sa mus nyob rua ntuj tawg. Nwg nyob ntawm koj txuj kev ntseeg, saib yog txuj dlub txuj dlawb txuj dlaaj txuj xav xwb. Yog koj txuj kev ntseeg yog txuj kev ntseeg tseem nyaj tseem kub, txuj kev ntseeg dlawb huv tsi txuam, ces koj yuav mus tau txuj sa mus nyob Vaajtswv lub teb chaws. Es ua Vaajtswv tsaug rua lub sij hawm nuav hab. Thov kuas txhua tug tig pob ntseg noog tshwj xeeb yog cov xub fwb, qha rua peb cov xub fwb na, mej tsi ua zoo os. Mej qha tuab neeg ntseeg yuam kev, yam Vaajtswv txuj lug tsi muaj los mej tso cai ua. Ua le ntawd poob kev txhum los poob ntuj tawg, ces yug yeej yuav poob tuaj yaam nkaus hab. Vim mej yog cov paub Vaajtswv txuj lug meej hab tseeb heev le, tab sis mej tsi muab qhov tseeb lug qha cov tswv cuab, ces puab ua yuam kev los mej ua, mej ua yuam kev los puab ua tuaj si. Es xob ua le hov ntxiv lawm. Yuav tsum pauv, yuav tsum hloov tag tag es Vaajtswv txha foom koob moov rua txhua tug. Vaajtswv txha foom koob moov rua pawg ntseeg, es peb txha tsi tau txuj kev pluag, peb txha nplua nuj nyob rua txuj kev ntseeg nyob rua saab plig. Nyob zoo rua ib tsoom ntseeg thoob rua lub nplaj teb hov ntawm nuav. Thov Vaajtswv foom koob moov rua txhua tug, kom lub 12 hlis ntuj yuav feeb meej yuav tsim dheev sawv lug, es yuav lug nrhav qhov tseeb txug kev qhuas tug Tswv Yexus hab lug ua nwg tsaug.